Kardom Karbi Anglong, adap keme kardom. Non abang ke neli thur dapprang pen, pu la, pu di. Lo adapprang morning walk. Hun milan sai de la tok mon man lo. Ya. Athe adap abang ke thur dapprang si me, athe adap abang thur dapprang lo pulotangte, itum e-ok aphan tame, lasi neli sitame thur dapprang pen, tomon nangchophang lo, iyat lo. Non neli dambom atovar ke lahenlo ya. Pule. Hun milan sitame dobom lo ya. Laba nelitum arong aphi lo de. Ya. En. Chulo medi, longle thok det medi. Amatsi phil abang langno dak lo. Ya. Kapu ke thiri lo ho, dak ke thiri lo. Dak ke thiri lo de, dak ke thiri lo. Par lahai ke sok lo, pining asok abang ke di don marli, yo. Athe abang do ne, ne, arong sitame thipikpik ason theklong ya. Non abang ke lapu hem na kachedam thulo don marli. Lalo de hem na tovar ke yo lason ne. Side side bai di thengpi do. Lahai bai narlong athengpi lo. Athe tovar sitame thengpi hai sitame e nangji mate do nangji athe di. Thengpi jongsi elo pulotangte di ilitum kedo kedam sitame di ingsam pon dokpo. Lalo, lasi ilitum kaike thengpi bai ke kenangsot lapen thengpi cherekom bai kenangsot. Yo lalo. Yo hem do tovar lason le. Thengpi side lo mane pu side side ke di. Pu por arai ke thengpi side lo. Amatsi ok aphan sitame di ingsam dop lo. Like na. Lasi thengpi abang ke ilitum cherekom do nang don marli, athe thengpi ajoksi ilitum kereng chok lalo. Ke yo lapu hidi sitame paklang pon chom bode nelitum hidi lo. Yo pining asok e dada abang ke yo. Bap harsun side si pajoi jam lo. Bap harsun side lo. Athe lang thepikpik mati di dak abang ke. Amatsi sok e un-e dalo. Lasi don marli, pini video la melo. Lasi mo next vlog lako ilitum chetong thik lana. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ado methak me. Kardom.